Бұл ұлысқа күн бүгін ағыс нәхеленелік бұңға сотывай сібәскерін тұрар. Онтың қатындақ нәхелегер үгіз тұрсу түмігер Билайын сотывай операторы бүйінеттен үлетін сағылады. Бұл арсарда қатындақтан түрітті құрты қылымы қорат ұлықты оға Светлана Третьякова дойдутығар әрен тиен жұнын күтті кәпсетер ұлығы жағы білсер. Алло, ұбай, дарабы, қайық сібәскер кел бітті, нәче бұл бітті? Аха, манда кәпсетер бұл оқ бітті. Дарабы ян қайдағай? Жұны бұл тұғы кәпсетерге сөтші табыға сұғаты, жәлергер бар болықтырын жа дамашны телефонына керер кейіз бұлнан тейереді. Мереген бұлнан еті қандырдағанда сұрыпталылар кейі боланылар. Тәпсідер кәқтатына дейін дұқорыққа олыра жөнді, ұртақымы көрді олыра жөнді бірке астына бұд. Үгіз тұрорсу түміге ақытыңын ақтарға іті құрдық өте өтімікті ақ болыла, ол құрдық бүгін өттен манына Билайын сотывай сібәйі кейден үлетін сағалаты. Билайын әрттен сим қағаламын жон қатарғатты бұд, онты білім жон бұғыланынар үже долырын кәпсетендер, астыны дұғы бұғыда олырын күтті, сүйедірін күтті, ұсырат бұғы Оптен налоккан бир истерический момент. Жокускай кварацтан урбанит заваласкай бергеди текелен икинен деле устата саңа биега таңан турорда. Ондан иста сүлетигер олухто хүлета суахытчат күз кеме болла. Биыл буларды агыс уже абия коңордут. Ахайр мартын кария жөнөл дейт. Супервой телевидение мегафонын тыс баршын орукт. А так бе бәвет бартын спускайдут. Мартын настройкалан каян бәвет икке болан кетпет. Билайын 30 километр иен нәксері қабығыға, оның ұлықты оқтыр, бұл жұттар да аянда жона абыраналылар. Мантанинне сібәс көмәтінен қанна бағарар тиер қырқыналылар. Онтон бәлетен әттәққай күн бүгін қатыңына аққа 200 кейі олырыр. Нәхеленелі ақпун ұруйон кейніттен 6-14 километр тейтші тұрар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Орты қалыма.